Fai questo che partivo adesso, vieni vieni, non lui, non devi che cagare Allora, chi devo fare? No, no, ti devo vedere come fare la parizzazione E ho sentito come ho picchiato su Eh, si è picchiato, f***a, va su che sei bella gazzella Va però quella motoretta qua, eh Cazzo, leggera, piccolina, cazzo Una bella motoretta, cavolo Devo andare giù là, ho già capito? Preso? Preso? Eh, preso No, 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 no No, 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 no No, no, no